Berbagai aspirasi telah disampaikan warga Kelurahan Telawang wayah anggota DPRD Banjarmasin menggelar kegiatan penelaahan wan aspirasi warga di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat. Persoalan jalan nang masih belum terealisasi di Gang Proklamasi RT 21 Kelurahan Telawang akan disampaikan nanti dalam rapat paripurna untuk meminta sesegeranya ditindaklanjuti. Berbagai aspirasi telah disampaikan warga Kelurahan Telawang wayah anggota DPRD Banjarmasin daerah pemilihan Banjarmasin Barat menggelar kegiatan penelaahan wan aspirasi warga di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat baisukan Minggu 24 Oktober 2021. Aku dari Kelurahan Telawang yang di 21 sebagai ketua RT. Aduh, aku nih rasa hiri coba bahasa Banjarnya. Rasa hiri melihat kampung-kampung orang tuh sudah baaspal aspal. Kenapa kampungku kada diaspal? Kelurahan Telawang RT 21 banyak di Gang Budaya tuh baaspal dan baaspal aspal. Kenapa di wadah aku? Maka sudah tiga kali kita dalam pertemuan kada dapatnya lagi belum. Gang Proklamasi. Hampir sama aja dengan Pak Hamdali tadi terkait infrastruktur sama paslum, fasilitas umum. Kita rata-rata di Komplek Kanamas itu tidak punya MCK tersendiri. Rata-rata buangnya ke sungai. Sebagian ada yang punya, sebagian yang nggak punya, Pak. Mungkin untuk fasilitas MCK, untuk menjaga kesehatan juga, kalau memang bisa dibikinkan. Itu untuk MCK yang pertama. Terus yang kedua adalah terkait kampung kumuh. Nah, sebelumnya Kanamas memang ya kumuh lah. Cuma alhamdulillah berkat teman-teman juga, artinya kan kita swadaya untuk membenahi Komplek Kanamas terkait yang kumuh tadi, Pak. Nah, jadi alhamdulillah respon masyarakat juga bagus. Teman-teman juga ikut gotong royong. Artinya tinggal peran dari pemerintah terkait untuk masalah kumuh tadi, Pak. Untuk drainase juga kita agak kesulitan juga. Kemarin alhamdulillah lurah juga datang, kita bersih drainase karena drainase kita itu nggak dibikin selayaknya lah. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir wayah ditakuni Prima TV usai reses memadahkan, persoalan jalan nang masih belum terealisasi di Gang Proklamasi RT 21 Kelurahan Telawang akan disampaikan nanti dalam rapat paripurna untuk minta sesegeranya ditindaklanjuti wan disampaikan pada instansi terkait. Politisi PDI Perjuangan ini pun meminta warga untuk turut serta mengawasi setiap adanya perbaikan jalan di lingkungannya agar kada menimbulkan kebuntuan drainase sehingga banyu dapat mengalir dengan baik. Bagaimana supaya masyarakat juga mengawal saat pembangunan gang atau jalan untuk di apa namanya, dikomunikasikan atau dipantau drainase yang menghubungkan jalan yang dibangun itu dengan sungai yang berhubungan dengan itu. Jadi air ini tidak akan, apa namanya, mampet dengan adanya pembangunan di wilayah tersebut. Nah, selama ini kan yang terjadi kan hanya dibangun, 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 sedangkan drainase nggak ada. Akhirnya menimbulkan gang itu akan calap. Iya, Pak. Udah calap, rusak kembali. Nah, itu yang pertama. Masalah sosial, kita menyoroti proses daripada verifikasi data yang dimasukkan melalui berita acara kelurahan ke dinas sosial. Mungkin ini, apa namanya, sistemnya yang kurang pas. Karena namanya verifikasi itu harus kepada masyarakat yang sudah disahkan tadi di tingkat kelurahan. Benar tidaknya data itu, itulah fungsi verifikasi. Tapi yang selama ini terjadi kembali lagi ke RT-nya. Jadi tidak pernah sinkron kalau ini dilakukan terus-menerus. Terkait keluhan warga nang bermukim di Komplek Anamas, menurut Saut Nathan Samosir akan turun langsung melihat lingkungan di kawasan tersebut, terutama masalah MCK nang telah dikeluhkan, sehingga nantinya dapat diketahui secara pasti permasalahan warga nang tinggal di kawasan tersebut untuk nantinya dapat ditindaklanjuti. Pak, tadi ada keluhan dari warga Anamas, Pak, mengenai lingkungan dan juga MCK. Ini harus seperti apa, Pak? Kalau saya sih dengan mendengar ini, kalau saya tidak melihat langsung, saya belum klop gitulah. Jadi mungkin nanti akan kami program untuk mendatangi lokasi, bagaimana keadaan yang sebenarnya, dan ini menjadi bahan kami untuk berdiskusi dengan pemerintah dan mungkin bisa menjadi bahan pikir kami untuk tahun 2000. Sementara itu, kegiatan penelaahan wan aspirasi warga di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat nang menghadirkan warga dari beberapa kelurahan ini dilaksanakan selawas 3 hari dari 24 hingga 26 Oktober 2021.